Turi aho twagaruka nk'oku twaba twakumanyiise nikyo ekyo puroguraamu Nsinka ziri aha TV West nka buriijo omu studio ndi Vincent Mujurizi Benjamin Musiita omugyenyi w'akashisha akari aha Twenda kugamba aha kyakubaasa kukorwa okukyendeeza eki barikweta economic gap between the rich and the poor because according to Karl Marx that creates eki Karl Marx yayetsire social classes and then social classes breed ezi barikweta class struggles. Automatically Benjamin nooba ori nk'aha kyaro oshanga omuntu nakwanga because ari kubi. Kandi naarya ebi origye. Riva roona kyaro, nooba ori nk'omu omuntu oraabaho oshanga naakureeba kubi because iwe origye okatereera and nimutuura omu extremes. Origye munonga, oriya ari kubi munonga. So Karl Marx akagira ngu class struggles ezo ku zirikuheza kubaho, they breed ezi yaayetsire class struggles. You begin to have people conflicting because of that. Kandi ahi kiba hoona, Of course I am not an egalitarianist, a belief that people should be equal. Kwonka ninteekateeka ngu n'obu abantu bariyo batakubaasa kwingana, hashemereire kubaho embeera kugira ngu iwe noobaasa kuba oine emotoka ikumi kwonka reka oriya ondiijo otari gye nawe agire amatsiko g'okubaasa kugivuga nainga agire emwe nkuru. Kwonka kutari kugira ngu tikikubaasika kunu bishaagire. Now What can be done to reduce the economic gap? Bishi yo neereebwa ki first of all? Ekintu kye kya economic gap tikirirugireho kimwe completely. But can be reduced. Nikibaasa kukyendezibwa, kikyenderezibwe kimwe, n'omuntu ari ahansi abure kukimanya ngu ari ahansi. Obaire nooshomaho ebihwaire waareeba omu mahurire agari aha intaneti, nibakugira ngu Luxembourg bakoze it is the first n'eihanga ry'okubanza omu nsi erikozire eby'entambura free. Okukora eby'entambura free nikiba nikimanyisa ngu noimuka oteekamu ka bag kaawe oshuka hariya ogira oti ninza aha otambure. Kuza kugira ngu abantu boona o reducinge income inequality, okyendeze okwita n'okurya okurya aha mworo oku arikureeba kuba omugaiga. Kugira ngu omugaiga n'omworo babure kubyama buri kiro, omugaiga atungire ebintu bingi n'obu akutaho fences akataho omuserukare akataho ki, kwonka naraara nareeba aheeru noha yakwata motoka yangye ahabw'okuba n'emotoka erimu alarm. Kuza kugira ngu turekye kuhika aha level egyo. Nobaasa kureeta what we call the social amenities ezikubaasa kuba kuba accessed by every Ugandan. Ningamba ki aha social amenities? Hariho ebintu ebiri bakweta ngu abantu abaingi nibabyeta ngu it is human right to go to school, it is a human right to have access to medicine. Hariho ebitukugira ngu ebi nebya essentials mbwenu shi bikaba ebiriho. They are basic. Because the bible says the poor always live among you. N'ebigambo bya Yesu ngu abooro tibakahwaho ahabw'okuba baryagumamu ahabw'okuba bari abamwe baine emitwe erwaire. It is hard kugira ngu obaiheyo obasye at a certain level. The poor always live among you. Kwonka obu bakutuura naitwe, eki orikugamba how can nitubaasa kuta ku reducinga egi gap n'oku enshuwaringa ngu ebi waaba nookora byona, gavumenti omu puraani zaayo zoona ereetera amaizi gahika buri omwe bakyendeeza endwara. Emibazi mugikore accessible kugira ngu omuntu yaija omu irwariro ashangemu omubazi. Omuntu yaaza aha ishomero ashangeyo ekitabo abe aine na ability y'okushoma n'obu yaakuba atashangireyo ebitabo let it be reka ebe responsibility y'omuzaire kwonka abe naamanya ngu yaaza aha ishomero taine sente ezi yaashashure. Ebyo nibyo orikugira ngu noobaasa kukyendezaho gap between the rich and the poor because e gap eri aha mworo n'omugaiga ekihango ekizibu eki baine n'oku accessinga government services ezi orikuba nooyeta nka fundamental human rights. So obworo completely noobaasa obutabumaraho, noobaasa kubu reducinga kwonka haine ebintu ebikutukwa omugaiga n'omworo n'omugaiga n'omworo boona nibarwara kwonka omu kurwara kwabo nibabaasa kutunga emibazi ei erikumara baahika omu marwariro gaabo. Waaza aha ishomero Omwana ayaashomera Ntare n'ayashomera Kazo Model Primary School nibabaasa kutunga abashomesa bakushushana? Ahabwaki obwire nibuhika oshanga eishomero kananka nibaza kuronda abashomesa abaamakingire omu UNEB niribatwara omu ishomero ery'owaabo? N'ahabw'okugira ngu eishomero eryaitu erya Buremba Secondary erya gavumenti tirikubaasa ku accessinga omushomesa ariku mbwenu tirikubaasa kuhayaringa omushomesa arikubaasa kuza omu UNEB akamakingayo? Kugira ngu mwakuhika omu bwire bw'obuzamu mwine okubanza kwija kureeta omushomesa kushomesa Ntare ahabw'okugira ngu niwe akumakinga omu UNEB? Niwe arikumanya ebibuuzo oku barikubisetinga? Bara bakatutrayiningira nkahi ahu bataraturainingireho? Regulation. Ku mwabe nimushoza quality y'abantu abarikuza nk'abakuza kutendeka abandi. Abantu universities ziine standards nizo zimwe? Ahabwaki nibakugira ngu waaba noyenda engineer nungi w'amashanyarazi oze Kyambogo? Ku waabe noyenda doctor murungi irooko omuhe Mbarara University. Ku waabe nooyenda ekintu ekikwataine n'omuntu ahaashomire gye ebya economics n'ebishuubuzi, irooko omushange Makerere University Business School. Ahabwaki harimu differences ezo? Titwayanga, abashomesa nibabaasa kutaana omu nshomesa, kwonka ku mwena nimukora services z'eihanga kugira ngu zigyende kumwe, there must be equality omu kuheereza abantu ebi barikweta nka social services. Kwonka tokubaasa kureetera Benji arikuraara naareeba, akairukanga akaza Kampala akashuubura eki, akairukanga hati ari omu ishomero eri, bwasheesha ari aha TV, akaraara naatambura atyo, okaija kugira ngu esente ze zingane n'omuntu nimwaza yarugira aha murimo shaaha 11, haza ku arugira ati aha murimo, yaaza aha baara, yaabyama shaaha munaana z'ekiro, omu kasheeshe obu nibwo ariyo naimuka kunaaba aha maisho naaza kuhika omu ofiisi shaaha ina. Income z'aba abantu nizibaasa obutaingana. So inequalities in a real sense cannot get out. Kwonka eki turikureeba hati noyebuuza nka Uganda as Uganda ekizibu kyaitu kiri nkahi? Museveni nakugira, President Museveni nakugira ngu aine ekizibu kya economists bari nk'abatari mu ihanga. Akabadautinga kare. Agira ati aba abantu tinkubetegyereza nibo bandeeterera mistakes nyingi ezi baizire nibakora. Kwonka nanye mbuuza, as a president okaimuka watushomesa he has good statistics ku omwana omunsi yoona niguruga mu 460 billion. Amahanga agakuguhinga Brazil, Uganda, Ethiopia the leading boona boona abomunsi yoona esente ezikuza omu mahanga gaabo ni 25 billion out of 460 billions bina nkaaga amahanga agakuhinga ngu nigatunga only 25 billion. Ati Africa eri nka the second mbwenu erikurugamu omwani mwingi netunga only 2.5 billion. Uganda etunga millions 8 zonka ziri zaaba ziri omu billion kuruga aha 460 kuza ahari million. Akantu kakye munonga yaaza aha TV abantu neereetera eihanga rya why the translate it. Eki atwire naagamba. Nimbaasa kugira aha ngambe win and translate Joseph nga dream on reality that one President Museveni has power to say then borders borders security in other countries. It who bewitched Africans n'okuhinga biliyoni 8 Germany Germany biliyoni 40. Buuza Germany nehinga omwana tekuguhinga. Niki ekiri ahari Germany? Ekikutranslatinga omwani nka Uganda ekagutranslatinga ekagwihamu 40 billion, imwe abagusiiba nibaguhinga nigurangirira ku mwine omwani ku mwine ki, mugwihamu million runana. So, eh, problem eri nkahi? No, but is it true that we don't know? Now, because hati noguma noyebuuza maybe it is difficult ahabw'okuba hati noyebuuza ahabw'enki kituremire. Ah ah, tikiri difficult, tikiri difficult. Nagira nti there is power to speak. Yes. Kwija okagamba President Museveni knows what is right for this country. Nikyo arikwimurira kugira twona tukyenurwe. Kushanga nituiha miriyoni runaana zonka omuntu atarikuguhinga n'eya billions 40. Then nikimanyisa ngu the practical part of it is harder. Hati ekyo hariho eki Nomanya barikweta okugamba na n'okukora. hariho ekintu eki barikweta power. Power omu rurimi nibakira kukihandiika omu N'amaani. Ruheburaaya, tigari maani agurikukiriza ebintu but nibakinterpretinga as the power of translation. Tibakukyoreka aha power. That I will give you power to make wealth washoma Deuteronomy 8:18 nikyo erikukugambira. I will give you power to translate whatever you see into wealth. Ninza kukuha amaani ag'okubaasa kuhindura eki orikugira eki ekikuri omu mutwe kwemerera otuhurire niinye nkuba ninvuga emotoka erikushusha eti. Niinye nkuba ninjwara ekooti erikushusha eti buri izooba ahabwaki ntakugira ngu buri buri izooba obu naakwija aha mbe mbe nyine nka layini nk'ekooti nka igana. Mbe ninyeho ninyeho kugira ngu naakwetooroora ameezi bagire ngu bisha ogu omushaaha ekooti naaziiha hi? But do you have the power to translate into eki orikwenda oreebe? Now that's what African countries lack. Inequalities nizo niziza kugumaho because twine. Now who can give them that power? Where do power come from? Amaani nigaruga omuri the convenants nations have. I have a live example. Hariho mukuru wangye omwe akaba naaza omu ihanga rimwe round. As far as I can remember that guy nanywa aka n'ow'ekyokunywa nkariima ngu n'ow'ekyokunywa. Tariho obu nenda mureebera atakunuuka amaarwa. Ku yagiire ku crossinga into another nation, at the border, he collapsed there. Are you giving a live testimony? A live testimony, ti- tindi kuforginga. This is my person, relative is my cousin brother. He collapsed in that nation as they entered the crossing the border. Omuntu atakaruga akakurosinga gakaza nka Rwanda, ninga shi okaza nk'omu ihanga erindi, you may not understand. Kirambaireho ndikuza omu ihanga erindi, kirambaireho even my first time, the first country I crossed into was Rwanda. Ku naagiire kuza, I can give you experiences of crossing different territories. But there's what we call territorial spirits. And ter different territories ziine covenants. My brother entered into that nation, yaacollapsinga after like 3 hours. They called a certain pastor, yaamushabira, the man entered. Yaamara emyaka 11 tarakwatsire aha cupa y'amarwa. Tarakwatsire aha cupa y'amarwa. Ku yaatandikire ati the first day epingire omu personal brother. Witchcraft. Ebintu aga amahanga agu orikureeba 2009. No. It was. 2009, 2010. Either 2009 obureeba. Michael Jackson had, there is what we call the commanding presence. Kugira ngu yastepinga ata aha stage, tikugira ngu akaba ainemu anointing yaabaire neeteera abantu ahansi. But he had a commanding presence kugira ngu which covenant in yahika abantu nk'aba Michael Jackson, but she may not have. that man had. Kwenda ngu yagambire akahurwa. Kwenda buri omwe weena CV arikumanya ariyo nagamba presence. Threat translation. Oti nyenda may speak like no but you translate ekyo import substitution strategy tusiba ntu dora yaba dora dora we over importing, we over importing ebintu bya second hand. Don't we can't we why can't we make factories? Tutino companies nka Nike. President Museveni takujwara esati nga every carry that power. Hariho entaaniso okugamba ebintu, hariho entaaniso okuteeka omu nkora. So Africans lack the power of translation, and the power of translations come from the covenants those nations made. Munywani wangye omwe akanangambiraho akaza UK ku yaabaire naaza kushwerwa yadeetinga omushaija omwe yaabaire ari omu royal family. Ku baabaire nibapreparinga eby'okuza kuwedinga, yikiriize baamutwara baamugira ngu, "In this royal family you must make vows to the following." Vows n'okukora nk'ebiki? N'ebiraamo n'okurahira. N'okukora ebiragaano. Waaza kushwerwa omu oryaguma nootambura oti, either torireeba eki, either torikora eki. Biriho ebiraamo ebyo biri omu kingdoms munonga. Akabireeba yashanga they were against the Christians, like the Christianity. Obushwere yabuhungaho. But it is the dream of a certain Ugandan somewhere egyo eshaaha kugira ati, "I wish I can go and get married in Ekyo UK." Ninkitambika hariya ekya Christianity ninkora ebindi. There are so many people who like say ekyo nakyegyeka aha rubaju, there is even no need to think about it. Nations ezi orikureeba. Who doesn't admire to be a member royal. Of the royal family? Yeah. Kwonka noobaasa kushanga ngu what ebintu ebi bakwikiririzamu noobaasa obutabinanka. The power of to keep your nanka posterity kugira ngu egumeho, kurinda ebintu ebi waahweire. Ahabwaki abaana bamwe nibazaarwa bazaarwa omu ka bagira ngu eka ya nanka bakaba bari abantu b'amaani, bakaba batagambwaho, ekika ky'aba abantu kikaba kirimu ekika ky'amaani, esente zaabo tizizire mu bwire bwa President Museveni, ngu bakaba nibavuga emotoka in 1960 what na President Museveni atakaizire, sente zaabo zitwireho. What makes the family A, family ya Mujurizi, ahabwaki abaana be they have kept his posterity, babaire in position y'okugadinga ebintu byabo? Another family yabaire eri obugaiga, baimuka bashanga ngu teine n'ekyaine. What happened? Income differences ezi orikureeba ezi, esente, money is spirit, money is a spirit. There's somebody who told me that recently, that he believes in the spiritual realm, that you cannot have money without that. No. Everyone, if you come and ask me the secret of my success, I will tell you. You, Benjamin Musa. Me. Why did I come from the family I came from? Nkashomera omu UPE, naza omu mashomero ga gavumenti, natambura natambura. At my age, I have five degrees. I will give you a certain covenant I entered into to be what I am. Initiated by your family or by yourself? No, by me, myself. Because now twaza omu bandi, tuza kushanga abandi ab'okuzarwa nabo batazire. Batachini. It is an in, it's a, it's a, it's a covenant issue between me and my God. It's a covenant issue. There is a reason why President Museveni is still leading us. And you may try by all means obure kumuha. Those who thought they are wise, they couldn't remove him. Power of covenant. It's not the mere president you see. It is not the physical being. But the power he has over men. Amaani againe aha bantu. Don't see Bobi Wine passing here and you just see him as an ordinary musician. Something got, there was a transaction somewhere. Iwe orikwenda kuba omugaiga, iwe orikuhurira oti nanka nakiza na niinyenda kwombeka nk'akanyena eri owa eri owa Charity ei nkureeba aha kashozi ahu ayombekire. Charity drives an Escalade. Enju ye eri aha kashozi. Charity yaagira ngu waagamba kubi naara message ya. Charity nibamwigurira orwigi. So now Benjamin actually kuruga ahi twagambira I think this debate is not ordinary kugira ngu oterinze tokwihamu gye now as if the world is spiritual nka 90% spiritual It's then not 90%, 100%. Ebintu ebikubaho Charity you akaba are yakingambiire oti nakikyenga gye Eh, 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 kwonka mbwenu I am beginning to think that maybe Ku orireeba omuntu weena ari successful, hariho omukyara munywani wangye ari ari omuri Kashaari omu, bakaguma nibaiba ente ze. Buri wiiki betwara ente. Agira ati ente bagitwara. Omwaka oshanga aruzire ente ze mbwenu nk'ente nka munaana. Yaimuka yaagyendaho omu kanisa emwe, baamushabira. Ku baamushabaire, Ebintu ebi nintakareebaga. Baamugira ngu baamuha akakooyi, agume akakome aha kiraaro ky'ente yaakubyama. Baakozesa Paul's message, noomanya Paulo ahu yaazire ngu even the obutambaara, it ca kaka Paulo akakwata akatambaara akakuheereza ogyende okateera aha murwaire akira because of The the commanding presence eyaaba ariho, the even his clothes carried power. Noomanya Yesu aha ogwo omukazi amukwatsireho ekyejisho, n'emyenda ye yenyini carried power. Mujurizi noobaasa kucommandinga a certain presence kushanga ngu buri kyo buri ahu orikuhika n'ayaaba ayesherekire somewhere naagira ngu Mujurizi is in the in ari ari omu mwanya ogwo. Tihabw'abantu abakwetoreire ninga shi amaani ninga shi embundu ezi oyekoreire aa. There are people who carry certain presence takwetaaga n'okweta abantu kwonka bamugira ngu eh ngu ngugwo yaraba aha street noreeba street yoona neyerundana who has called them babashashura bakora ki mpaana now aka akakoye kiyakakomire aha nte up to date emyaka ebiri yahwa tibakibaga nte ye what is in the power of that nikiba nikimanyisa ngu that woman entered a covenant Either out of ignorance, nyenkyakare eizooba ryariruga omu magara g'omunsi omu, if the children do not carry the same knowledge, ente ezo baryaziiba. Ah bashamu, ebintu ebimwe nibiba nibitiinisa kandi nibiba bitari bya buriijo kwonka nikwo biri bityo. Twaba nitugaaniira aha kishemereire kukorwa okukyendeeza eki barikweta the economic gap, entaaniso eri aha bantu abagaiga n'abooro. Twikirizana ngu abantu abo baraagumaho batyo. Haragumaho abooro, haragumaho abagaiga. Kwonka kandi turiyo nitwebuuza ogu egyo entaaniso erikutangaaza kugira ngu Benjamini yaariire breakfast, ari assured of lunch, ari assured of supper even for the next 50 years. Kwonka yo egyo eshaaha tinkumanya n'ekikugarukaho. Now hati aho we are wondering hoona shi ka yaariire ahabw'enki naanye ntakuba sure ngu there is also. Mbwenu ekyo amahanga nigabaasa kukikorerera gakyendeeze entaaniso egyo. Yes, kandi amahanga agagyezaho kugikyendeeza waagara gari nk'agari peaceful ahabw'okuba titushemereire kugira extremes ezeezo kugira ngu abari gye barengyesereize abari kubi nabo tibakumanya n'ekikugarukaho so nikyo twaba nitugaaniiraho. Ka tuze omu kahumuro kakye, puroguraamu Nsiimuka turi aha TV West, otarugaho. Twagaruka, puroguraamu Nsiimuka aha TV West zaawa shaaha ibiri n'edakiika ashatu n'itaano. Hati obu turi aha twine edakiika ikumi. Benjamin Musiiza omu studio. Now, eki twaba nitugambaho n'okugira ngu amahanga gakaakora gata, gakaagyezibwa gata, ahabw'okuba waara amahanga agari stable, Amahanga ga Scandinavian countries za Denmark, Norway, Sweden, Luxembourg, you know ago ago amahanga ago baine oku baarwanire munonga kugira ngu na n'otiine oba kugira ngu ogu n'omuntu wa buriijo aine basics ebyo ebintu ebi arikuteekwa kutuura nabyo kandi ebikumureetera waabura obumwe kumutaanisa n'omugaiga. Webare munonga Mujurizi, nk'oku twakitandikire turikugamba, eihanga torikwetaaga kukora omuntu weena omugaiga. Nyowe ninshaasibwaho zimwe aha puroguraamu za gavumenti, nkaba ndi aha rediyo emwe ndikugamba aha kintu nk'ebya Parish Development Model oku okubaasa kwiha abantu omu bworo, ngu egyo puroguraamu gavumenti ekagireeta kugira ngu omuntu ari ahansi nawe afune ka kapito k'okugira eki yaatandikisa. Eka eri puroguraamu nungi. Puroguraamu nungi kwonka research ei mbaire ninkora enyoreka ngu omu bantu ikumi abaatungire ezo sente, omuntu omwe niwe aine eki azikoziremu. It is a 90% failure. Abantu ku okubagambira ngu aa ogu ariyo naatakinga puroguraamu ya gavumenti kandi ni nungi, Kwonka itwe nitwikiriza abantu abarikushoma Baibuli nibagira ngu tihariho kintu kisya omu nsi omu. Ebintu nibibaasa kwizira in another dimension, oba dimension ki eti, nibiizira aha mutendera ogundi kwonka birabaireho. Ebisiyaga ebi mukuhurira nibarwanisa, Sodoma na Gomora bikaba birabaireho. Tihariho kintu kisya ahansi y'eiguru aha. Itwe nitwebuuza eki oriyo nootandika kukiri aha musingye guuha? Nooihirira ahari ki kukora eki oriyo nookora? Amahanga goona nigakugira ngu aa, waaba nooyenda kumanya ngu abantu batebeekaine omu nsi yaabo, nibaba baine emibazi n'okushoma. Amarwariro gaabo nigaba nigakora kandi abaana baabo nibaza aha ishomero. N'ebintu bibiri ebirikureetera omuntu yaatebeekana. Ebi. Omuntu ashomire nabanza akora research aha kintu eki arikuza kukora. America esente ezi erikuteeka omu research nizikira ebudget y'eihanga eri. Research y'egi yonka. Kugira ngu tibakukora ekintu aha kupaaza. Oreebire emotoka ei bakozire erikwevuga? Nibagira ngu bagitesitingiire over ngu oba ni miriyoni ikumi za kilometres etakakoraga accident. 10 million kilometres. N'amahanga agaabo tokuvuga ensi yoona you know. Bari omu myaka ikumi bakutesitinga emotoka ey'okwevuga etarimu drive. Tibaku ku barikugira ngu baagireeta aha ruguuto, egyo motoka baba nibagyesiga ngu terakora enshobi. Tibakukora ekintu kugira ngu tihaine ei bakukiihirira. Hariho eki barikweta 2080 rule. Ekyo ninkigamba nti Obunyankore oragihuriire egyo rule, the 2080 rule. 28 ngu abantu waine abantu ikumi bari omu room emwe, room emwe, oihemu babiri niyo bakweta 20%, 80% rule. Oihemu babiri ahari ikumi, babiri ba representing obucweka 20, abo abantu Oronde oronde ainemu the power of translation ninga shi ogu aine amaani g'okubaasa kuhindura Ekintu. ekya eki ideas zaanyu ninga shi ebiteekateeko byanyu akabiteeka omu nkora. Ti buri omwe weena ayagyenzire na President Museveni omu kishaka ngu akaine language ninga shi akaine amaani g'okuhi g'okutranslatinga ninga shi okuhindura Obusingye obu yaabaire naayenda kureeta oihiremu wowe wenka. Ahari 27 twakozesa 28 rule, niwe wenka yaabaire arimu aine vision, kwonka vision ei yaabaire aine ekaba erimu, vision ei yaabaire aine ekaba einemu, akaba aine n'amaani g'okutranslatinga egyo vision akagita omu reality. 28 rule netwegyesa ngu ku waija omu kyaro za omu muruka, nikwo bakweta parish? Za omu muruka ogire oti Mujurizi is the best omu kuhinga omwani, Charity ndi best omu kuriisa ente. Nobabuuza Mujurizi no employinga abantu bangahi? Mujurizi akugira ati omu faamu eyangye y'omwani nyinemu abantu nka 20 abakunkorera. Bari aha kyaro ekyo nikyo mukurugamu nikyo kimwe. Babuuza babuuza Charity, nokozesa abantu bakwingana ki aha? Nyine omushaho w'ente, natuura hare eryo n'enju ye, nyinemu nyineho emibazi, nyinemu abariisa. Akiza kukubarira abakozi bari omu bakozi 20. Waaba noyenda kutransforminga ekyo ekyaro, tokukwata abakozi abu baine ngu obahe miriyoni baze omu butookye bwabo baze kuhinga. Aa. Nokwata oronde aba babiri Charity na Mujurizi abaine eki bakozire because baine power of translation oba equippinga obagira oti iwe nitukore nohinga omwani twakuteraho ekyoma ekikushuubura omwani ogu okwate abantu baingi aha mukono baba traininga nituza kuba traininga tubakuhe mukore omwani ogu mukore factory mpango obe oine abakozi Bakutaaha na sente nyingi zikubaasa kuyamba ebyaro byowa ekyaro kyona nikiza kutunguka ahabw'abantu abaabo. That is the 2080 rule of growth. Tokwija okagira oti aa oti aba abakozi ba Mujurizi abu aine nitureeba nababonabonesa munonga abashaaha nibakora kuruga omu kasheeshe mpaka omu mwazyo bakushoroma omwani. Ka tubahe miriyoni Bagyende batandike bagyende botsye amakara. Million egyo tekumara week because omuribo they don't have power to translate. Tibaine maani, tibaine tibaine authority, tibaine oba nikyeta eki omuri nyankore ekyo ekintu eki barimu ekikubaasa kureetera eki barikuteekateeka omu mutwe kukiteeka omu reality. Abantu baingi nibanga abu oreebire ku arikushutama naiwe akuha idea waagitwara okagitamu sente. erugamu kwonka we atakugitamburiraho. There are very many. Naaza aha baara agamba ekintu kw'okuba oriho obwengye ahurira ati mwana we business y'enkoko ha ati nyowe nkakoreraho omuntu na hati wanta omu faamu yaawe ningikora. Nimba no na n'omuntu omwe nomushanga omutaire aha faamu arikukora ebintu birungi, ente zaawe naazireeberera gye, Erwaire naagimanya, n'ogu omukozi akuza aza kugyenda okwata aha mutwe. Kwonka ogu omukozi waamuha sente ngu agyende atunge ente ezo nk'oku ariyo naazitungira owaawe, takubaasa kukikora. Power of translation. Ebintu ebimwe nikwo birikuba biri bityo. Actually abashomesa baingi nibagira ngu do as I say, not as I do. Something like that. Abakuha amagyezi nibasimbura. Omushaho aguma nkaho atebuuza. Omushaho ogwo atakutambura hariho ki? Ozaho oreeba oshoberwa. Benjamin, turiyo nituhendera akagambo akagambo kamuhera aku oshemereire kutsigira abagume nibatureeba. Nyowe ninza kugambaho na purezidenti w'eihanga ahabw'okuba n'aba abeebembezi baitu baine amaani omu kutaaha omu ndagaano ezikubaasa kuhindura amahanga gaabo. Family leader, nyineeka oba n'omukyara oba n'omushaija, iwe weena ahu ori, oine obushoboorozi bw'okutaaha omu convenant yaawe na Ruhanga nainga shi okuragaana n'ebiragaano byawe na Ruhanga. kugira ngu ohindure family yaawe. Abantu abarikuheereza ba Ruhanga baabo abandi nibabatamu amaani maingi munonga. Iwe ku nomanya ngu noyesiga Ruhanga ohuriire, have a covenant, no hariho Ruhanga atakuza kukutwara mwiguru nikwo tukukimanya. Gyeraho kugira ngu eshaaha ezi watebeganiise kushaba oba ni family nikye wazihikiriza. Ku weena ogira eki orikuheereza gira eki waakiheerezayo but there there must be a covenant ei oshemereire kuba nootaahamu kuyamba eihanga ryawe. Na President Museveni nka waamuhikirira naabaasa kukuha ka secret nk'ekintu eki atagambira muntu weena oku abaasize eihanga eri. Aba akiine kimuri omu mutwe. Ti ideas zonka, haine n'abakumukiza ebiteekateeko birungi. Haine n'arikuza akagamba ebintu but you need men, the leaders, abantu abo aba surroundingire President Museveni must carry the language eyabaire ne operatinga nanka ahari Joseph omu Baiburi. Yusuf omu Bible. Kuba nobaasa ku interpretinga ekirooto kya President Museveni okakiteeka omu nkora kikakora. Yebare munonga Benjamin okuba naitwe akasheshe k'erizooba zaaba ibiri ana n'itaano nka buriijo simuka netandika shaaha emwe negarukira aha shaaha ishatu twaba twine omugyenyi twaba nituganiira ahari ekyo buri omwe nk'oku wareeba ebintu nibyetagamu commitment and sacrifice I think naaba nayongyera kuha amaani omu kibakweta guess work tokutomera otyo okagyenda So ebintu nibiba nibyenamu eki tibarikweta commitment backed by sacrifice bikwatana hamwe amaani maingi na n'okwehayo n'okwefuba naki reero okabaasa kukora ekintu kikarugamu. Nitubasiima abantu batureeba. Kandi twaza kuhuumuraho kakye, nitwija kugaruka na Bisinsiino, Simuka neegarukira aha shaaha ishatu, egyo ni TV West.